Иза, цунах деана цхьа а хӀума дац вай динехь, шайтӀа вежарий вовшахкхетташехь, шайтӀа доьлху аьлла. ШайтӀа доьлху аьлла хьадисехь деанарг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьшуш, сужуд дан дезаш меттехь адамо сужуд дича, шайтӀа доьлху аьлла, адамига сужуд де аьлла Дала омра дира, и муьтӀахь хилира, цунна ялсамани ю, шега а сужуд де аьлла омра дира, ша юхакхийтира, шена жоьжахати ю аьлла. ТӀаккха дукхахьолехь тахана и дош схьа а лаьцна лелош берш цхьа блогерш шай, цхьа и тайпа болуш болу нах хуьлу, цхьа осал лелаш берш, я цхьа пайда боцуш лелаш берш. Ткъа и тайпа болу нах вовшахкхеттача-м бакъдолу шайтӀан делха цхьа а хьашто яц, мел шайтӀа ша дела ца делахь, церан пайда боцуш хиларай а, церан пайда боцуш долу леларрай. ТӀаккха иза уьш вовшах кхеташ долу хӀума цхьа а пайдехь долу хӀума дан вовшах кхеташ боцчу нахана, мел АллахӀан Ӏеса хилла цхьанхьа вовшах кхеташ болу нах а шаьш цара братиш бу бахарх, и меттехь шайтӀа делха цхьа а хьашто яц царах самукъадаьлла дела ца делахь. Цундела цхьа и дош алара цхьа а маьӀна долуш хӀума дац цига, Аллаху аӀлам.